Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe ar hodin házir beci beci dhoóñr dhoóñr hóbor loi házir ói giyé. Fuañitta beca beci hámla ókkol óiye Iranor uore, dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Irane, ínor juab mazé yó Arob decor uore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Tóbe hás gorí uore Iranor ziín water plant asé, endilla cizor uore hámla goijjé Amerikar torfóttu, Iranor ziín water plant ókkol asé, ar endilla Iranor dhoóñr dhoóñr, ziínor uore hámla no goríbolla bóli Iranor torfóttu mana goijjé. Endilla endilla cizor uore ki goijjé, Amerikaye gar gudda gorí hámla goijjé. Irane yó endilla juab di. Ar endilla Kuwaitor mazé ziín water plant asé, water facility asé, ziínottu nuna fanire mutura banaiyóre há diri Arob dec ókkol, manúic ókkole, endillar uore hámla goijjé. Mun mazé zendilla Iranor uore hámla goijjé, Irane yó exactly endilla juab di. Onora agottú Iranor uore hámla goijjé de onora ín soya. Endilla Iranor alok alok fulor bridge-or uore hámla goijjé, sóbir mazé dahá zadde de. Endilla bridge-or uore, water plant-or facility-r uore hámla goijjé. Endilla ziínor zoriya Iranottú beca beci thiañ foicá luksán ó, onora sóbir mazé dekó de endilla ciz ókkol inor uore. Endilla Amerikar torfóttu hámla gorónor duara ín bekkín luksán óile, raittar hámlar luksán ín binná ki óiye de hóboror mazé, dinor mazé hóbor ín tuille de kessú thaim age, zuhuror agottú gorí gorí. Te hás gorí endilla gorí Amerikar torfóttu hámla goijjé. Yá bade Iranor torfóttu juab diyé, onora soya riportor mazé endilla, raitta yó hámla goijjé, Irane yó juab, mane juab diyé, dinor mazé yó, binná yó, endilla power plant ziín asé, endilla water power plant, endilla Kuwaitor ziín water power plant asé, inor uore hámla goijjé. Te mane Arob dec ókkolor uore hámla ín kiyólla de Arob dec ókkol asé buzí no farer, fán lain lager, kiyólla hoilé Arob dec ókkolor uore hámla ín ódde, Arob dec ókkolor zagare, zobinore estemal goríyore Amerikaye hámla gorer de yíanolla bóliyore Arob dec ókkolor zobinor uore aijja hámla ín ór. Toi Arob dec ókkolor zobinore estemal goríyore Iranor power plant-or uore hámla gorer, public-or uore hámla gorer, endilla fulor uore hámla gorer. Buijjó né? Toi endilla ódde, exact endilla same, endilla hámla ókkol gorer. Tóbe hás gorí sirif kiyór mazé no, endilla sirif Kuwaitor mazé no, endilla Jordanor mazé hámla goijjé, Siriyar mazé yó noiya abar. Ei ze giya goríyore, yar age honóttu hámla no gorí Irane Siriya military base, America military base asé, inor uore America accept no goré, accept no goríle kintu Iranor torfóttu hoiyé de, IRGC torfóttu hoiyé de, añára Siriyar uore yó hámla goijjí. Siriyar mazé Americar base asé de hámla goijjí, eçe yó Americar military ókkol mara zait fare, ar gáil óit fare, en hoiyóre, endilla Iranor torfóttu hoiyé. Iranor IRGC zibá asé, Iranor torfóttu hoiyé. Tóbe hás goríyore ar endilla ziín power plant ókkol asé, inor uore hámla ókkol ór, ar ziínor zoriya beca beci luksán ór, Arob dec ókkolottúno luksán ór, ar endilla Iranottúno beca beci luksán ór Amerikar hámlar duara. Torfóttu ki hoiyé hoilé, Amerikaye ziín endilla hámla ókkol gorédde asé, endilla hámla ziín hotá jong, bon goríbar hotá asíl, íbar bon no goríyore, mane íbar ki gorér, íbar báñgiyore hámla ókkol gorédde asé. Inor duara jong full scale loi zaibogói. Mane añára zibá sofór gorídde asé, mane añára zibá bordac gorí, Amerikaye hámla goré, añára juab dir. Amerikaye zettór hámla goré, añára ettór juab dir. E zibá gó añára endilla bordac gorí goríyore añára juab didde. Añárar bordac gorídde zibá asé, yá ban báñgi zaibogói. Yá báñgi zaile mazé tunor mazé añára andadún raite dine 24 gónta hámla gorát tákim, e tunor mazé añára sofór no goijjúm, en hoiyóre Iranor zibá ki asé, endilla military advisor asé, supreme leader, zibá advisor asé, onora zibá dekóra riportor mazé, sóbir mazé íbar torfóttu endilla publicor muúntu aiyóre hotá yíanore hoiyé hás goríyore. Saudi Arobor mazé yó hámla goijjé, Saudi Arobor uore yó hámla óiye Iranor mizailor duara, en hoiyóre riportor mazé lok fagi, mane Saudi Arobor mazé ziín Amerikar base asé, base-or uore Iranor torfóttu hámla goijjé, en hoiyóre riportor mazé lok fagi. Toi hás gorí Strait of Hormuz-or mazé arekkán jaházor mazé, jaházor uore Iranor torfóttu endilla hámla goijjé hoiyóre Iranor torfóttu dawa goijjé. Amerikar Center Command zibá asé, ítarar torfóttu hoódde, IRGC ye hoódde endilla ki ókkol gorát táke, endilla dawa ókkol gorát táke, hámla goijjé añára, endilla jaházor ókkolor uore dawa gorát táke. Kintu Amerikar Center Command-or torfóttu hoódde endilla ziín dawa goijjé, mane endilla Strait of Hormuz-ot ziín zaház zadde asé, inor uore hámla goijjé hoiyóre ziín dawa gorédde asé, ín bilkúl jhút, en hoiyóre endilla Amerikar zibá Central Command asé, ítarar torfóttun ki goijjé, dawa, mane ami, ín misá hotá, honó jaházor uore hámla no óiye, en hoiyóre hoiyé. IRGC zibá dawa goijjé íba bilkúl golot, íba jhút, en hoiyóre endilla ki goijjé, inkar goijjé. Tóbe hás goríyore ar uggwá de Iranor dhoóñr commander IRGC íbar torfóttu hoódde Amerikar ziín fous ókkol asé elakar mazé, Amerikar fous inor duara fura elakar mazé jong ín aijja soledde. Amerikar fous zodi elakar no tákito, e elakar mazé jong íno no óito. Aijja Arob dec ókkolor ziín hámla ókkol ódde asé, ín no óito, en hoitó sádde. Mane Amerika, ehón Amerika de Israel barbar banaito sádde Iran hótara. Iran elakar mazé hótara, Iranor duara fura elakar mazé jong soledde. Amerika de Israelor hotá óilde, Iurópor hotá óilde. Arob dec ókkole nizore nize tháre de hondilla Amerika de Israelor hotá loiyóre Iranor duara eçe elaka agora jong soledde. Iran no tákile Iran mane fúrai zaile goi, jong fúrai zaibo, elakar mazé honó fozzá no táibo. Kintu asól hotá óilde, asól hotá ibár torfóttu hoódde, Amerikar fousor duara elakar mazé jong ín soledde. Amerikár fous elaka agagura illa bes bani bani táikke, toi indi Israelor bol der, Israelottú zetún zeilla gorá foré illa gorér, toi endilla óile Israel edde ar Amerikár fousor duara elaka yíanor mazé guñçar mazé ki soledde, jong soledde. Aijja Iranor agottú jong hámla óiye de tolla Iran hámla yíanor juab diyé de. En hoóir bátorottú hás gorí onora hoi faro Israele hondilla hálot gorédde. Buijjó niya? Te hás gorí re Iranor uggúa biriçor uore hámla goijjé de onora haillar hóbor ma hoilam. E biriç íbar mazé manúic accíl, zeéñtte hámla goré, eéñtte pablik manúic ókkol biriç íbar uore accíl raitiya. E entu háñtzon foijjonto manúic mara giyé, en hoiyé riportor mazé hoiyé Iran. Te Amerikár hámlar duara, Amerikár pablik asé de yían dekí baade dua. Illa biriçor uore hámla goijjé, hámla gorá zoriya háñtzon foijjonto manúic biriçor uore hámla goijjé de, biriç ónora toba ói giyé de, sóiya riportor mazé dehá zar. Ar háñtzon foijjonto manúic biriç íbar uore accíl, illa manúic mara giyé, en hoiyé Iranor torfóttu hoiyé. Te hás gorí endilla lagatar hámla ókkol gorát asé, riport mutabek Iranor mazé ibá sóñar din ibá hámla, jong cúru óiye, ibá abar cúru óiye, MOU sain gorí baade, e lóti e foijjonto 38 zon foijjonto manúic mara giyé, 400or uore foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyé Iranor torfóttu officially mani riport diyé. 38 zon manúic mara giyé, IRGC mara giyé de yíanor hotá no, pablik manúic mara giyé de yíanor gonti. Ede hoiyé de IRGCr manúic ókkol beca beci mara giyé, illa gáñthir uore hámla gorónor duara, military zin Iranor base asé, inor uore hámla gorónor duara mara giyé. Ín ede gontir mazé ín nai, ede gontir mazé pablik manúic asé, maiyafuain, gurafuain mara giyé de asé, 38 zon, inor hotá hoiyé de, buijjó niya? Te mara giyé ar 400or uore foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyé riportor mazé hoiyé. Te hás gorí Amerikár torfóttu hámla goijjé gorí ar hoódde Iranor uore hámla ítalla goijjé diya, ze, mani, Gulf country ókkol zin asé, Gulf country hoilé zin Arob dec ókkol asé de, inor uore hámla goijjé de tolla bóli añára Iranor uore hámla goijjé de en hoiyé. Kintu yar agottú Amerikaye hámla gorónor duara Irane Gulf countryr uore hámla goijjé de, yíanor hotá honikka no hoór. Te hás gorí uggúa Erakor mazé uggúa gurúfor torfóttu endilla hoiyé de hoilé, mani, añára 10 miliyon thiañ dim, ze niki Donald Trumpore mari félai fare. Mani, ze Donald Trumpore mari félaibo, ítare añára 10 miliyon foijjonto thiañ dim, en hoiyé Erakor uggúa, illa Islamic uggúa gurúf, íbar torfóttu en hoiyé hoiyé. Hás gorí onorare ekkán Lebnanor hóbor hoiyum. Lebnanor mazé Israelor torfóttun mosjidor minab asé de, illa dhoóñr minab, onora sóbir mazé dekó diya, hámla gorí onora keéngorí félaiye sóiya. Israele endilla Lebnanor mazé yó hámla gorédde, bái, endilla endilla cizor uore hámla gorédde, fura duniyar musolman ókkolottu ocánti lage, ar fura duniyar manúic, musolman ókkolottún guccá uçé de, endilla endilla cizor uore hámla gorér, kintu fura duniyar musolman dec ókkol zin asé, inottu guccá no uçér. Kintu sailé tarár torfóttu action lowa foitto, ítara target gorí gorí mosjidor uore hámla gorér, illa mosjidor menafor uore hámla gorér, eskulor uore hámla gorér, illa zinnor uore hámla, jongor mazé honó hámla gorá no za, illa illa cizor uore hámla gorér. Illa Lebanonor zibá deikkó asé, illa hámla goijjé. Tobe hás gorí lagatar mazé illa hámla ókkol solat asé. Illa hás gorí Iranor torfóttu illa Kurdistan ziyán asé, Erakor mazé, Erak loi bazé Kurdish gurúf ókkol asé. Inor uore Iran lagatar hámla ókkol gorát asé. Kiyólla hoilé Kurdish gurúf ziín asé, inore Amerikár torfóttu di, Israelor torfóttu hátiyar ókkol di. Yíanolla bóli Kurdish gurúf inor uore Iranor torfóttu lagatar hámla gorát asé, foila gorát asé, aicá foijjonto gorát asé. Te raitta hámla goijjé Kurdish gurúf inor uore hámla gorónor duara ancto zon foijjonto Kurdish membar mara giyé hoiyé riportor mazé dawa goijjé, 13 zonor uore gáil óiye hoiyé, illa riport ókkolor mazé dawa goré de illa lok fasar. Te hás gorí Iranor torfóttu hámla goijjé de, illa Dubair mazé hámla goijjé, ar endilla Bahrainor mazé hámla goijjé, Kuwaitor uore, Kotoror uore, Saudi Arobor mazé hámla goijjé, illa juabi kara goijjé. Tobe hás gorí Iranor torfóttu ekkán hit list bair goijjé. Mani Iranor torfóttu hoódde, mani Iranor torfóttu target goijjé añára juab, añára zibá mani ki gorá giyé Iranor uore zin dhoóñr dhoóñr loss ókkol óiye, zin supreme leader foijjonto mara giyé, étolla bóli inor mazé hit list bair goijjé, Iranor torfóttu hit list bair goijjé de hondilla hoilé mani añára target, añárattú mara foré de itarare, itarare mariyum de hoiyé Iranor torfóttu uggwá, Iranor news or torfóttu uggwá hit list bair goijjé. Onora sóiya ere bútore foila illa Israelor prime minister ar dusárar mazé, mani foila lombor mazé Amerika Donald Trump edde Israelor prime minister asé, ar tisra part or mazé illa Italyr prime minister asé, baade UK r prime minister asé, baade zibá ki asé, Germany r zibá chancellor asé, ita asé, yá baade endilla yá lamattú onora sailé dekíba de Emmanuel Macron zibá France or president asé, itare dahá giyé, yá baade endilla zibá defence minister asé Amerikar ite, ar endilla zibá foreign minister asé Amerikar, itare yó dahá list ibár mazé, mani añárattú mara foré de itarare maijjum de itarar duara, mani in ki hoódde, añárar zin agiya hasa ókkol soler, in bekkín itarar duara soler de, mani itarare elzam lagaiyé, itarare maribó hoiyé hit list bair goijjé. Tobe hás gorí UN or mazé zibá ki asé yá, ambassador asé Iranor, itar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, mani Amerikaye ziín ki gorér, añárar uore hámla ókkol gorédde asé, íinor hélaf añárattún juabi karwai gorá hoóde yían añárattún mane ki asé. Añára yían bilkúl gorí faijjúm kiyólla hoilé, Amerikaye añárar uore agottú hámla gorédde, Iranor, Amerikaye añárar hélaf aggresión ziín soladde asé, íinor añára bilkúl juab di zaiyúm. Añárattú hók asé, íinor juab dibálla añárattú right asé. Eén hoiyóre añára self defense or mazé gorí de, añára nizoré nize basaibálla bóliyoré añára Amerikare juab dito eén hoiyóre, eilla Amerikar torfót, eilla, sorry, UN or ambassador zibá Iranor asé, íbar torfót eén hoiyóre hoiyé. Tóbe házge ekkán beci sobse dhoóñr, beci taajjub hóbor ziyán muúntu aiccé, yían óilde ki hoilé, Donald Trump or torfóttu fáisala goijjé de bóle mane Iranor nuclear facility r uore hámla goríbolla bóli. Iranor nuclear facility r uore kiyólla hámla goríbolla abar fáisala goijjé hoilé, Iranor ziín uranium asé, Irane íin lari félaiyé de no. Amerikar foóila zibá hámla goijjé de asé cúruttún hámla íbar duara Iranor ziín ki ókkol asé, uranium ókkol asé, íin facility r bútore beci tole góli giyói hoiyóre report or mazé kúlasa. Iranor torfóttun hoiyé, añára honó uranium íin laijjí de no, añára kessú gorí de no, íin Amerikar hámlar duara uranium íin lari nofarir, añára mane beci meçir tole ói giyói aró, mane añárattú ki ói giyói, muckil ói giyói, lari nofarir. Te Amerikaye éçe ottún abar hámla goríyoré ziín nuclear facility r mazé ki ziín uranium ókkol asé, íinore mane aró ki goríbolla bóliyoré, mane hótara gorí di félaibálla bóli fura elakar mazé. Uranium íin zodi bair ódde óile ba gas leak ódde óile fura Arob decor mazé uddúa manúic ókkol mara zaibou. Gas íin, eilla nuclear or gas ziín asé, uranium asé, íin endilla hótornak cis, buijjó né? Toi eilla asé hátiyar no bana dile, hátiyar banai fare, íin hodin hátiyar ódde. Bom dhoil gorí banai estemal gorí fare de, eilla gorí no goré de asé, buijjó né? Toi íin uggúa de hátiyar dóro ma, íin uore honó ekkán hámla, íin zodi leak ói zargói de óile, sirif Iranor ma manúic ókkol gas íinor dóra mara zaibou de no, fura Arob dec ókkolor ma manúic ókkol mara zaibou. Endilla cisor uore Amerikaye hámla goríbou hoiyóre, Donald Trump e hámla goríbou hoiyóre abar fáisala gorí diyé. Toi ze cis zodi leak ódde óile Arob dec ókkolor manúic ókkol uddúa mara zaibou, Iranor manúic ókkol mara zaibou. Te endilla cisor uore hámla goríbolla fáisala gorédde óile íin ki Arob dec ókkolor báfir Amerikaye náki nizolla báfir, náki Israelolla báfir? Onora ei hotá yían loi buzí faribá. Amerikat honó sinta nai, na Iranor manúic ókkololla sinta, na Iranor Arob dec ókkolor manúic ókkololla sinta. Aijja Arob dec ókkolor manúic ókkololla sinta bóli Folostin un to Arob dec, Folostin Arob dec no né, to un Arob decor manúic no né, Lebnan Arob dec no né, íin Arob decor manúic no né. To éçe Israel eddúr manúic maredde, Gazar mazé, Folostinor mazé eddúr manúic mari féladde, Israel to honó sinta nai de. Report mutabek, ba officially report mutabek, eilla Israelor hámlar duara eilla beca beci manúic ókkol onora hoi faro mara giyé, buijjó né, Gazar mazé. Te Gazar mazé beca beci manúic mara giyé de, ehón officially endilla hoitto 3000or uore foijjonto Gazar mazé officially manúic mara giyé. Officially hoilé íba hondilla officially dóro de fare né, íba óilde zun mora lac no fa, ziín aijjó foijjonto kuthá ókkolor tole bángi bángi táigiyé goi, íin éçe gontir mazé íin nai. Hoitto 3250 zon foijjonto manúic officially mara giyé. Íin óilde lac lok faiyé diya, hospitalor mazé gail aiccé éçe mara giyé, yátoba lac lok faiyé, íin goinné diya. Lac lok no fa, ar endilla bout manúic ókkol kidnap gorí aiccé, honó hóbor nai, íinore éçe no dóre, íin gonti dóille 2 lak foijjonto Folostini manúic ókkol ehón bilkúl noóile mori giyé goi, noóile tuwai no far, noóile honó hóbor nai. Mane 2 lak foijjonto Folostini manúic, Gazar manúic házgiri mori giyé fán. Te házgiri report yían amar officially report hoitto 3000, 1,63,000 foijjonto manúic gail óiye engori officially report leikké. Te endilla óile 2 lak manúic zodi honó dahá no zar de óile mara giyé de óile 2 lak, endilla óile éçe hísab or 1,63,000 no. Ebbe hom mazé 3 lak yátoba 4 lak foijjonto Gazar manúic ókkol gail óiye hoctho fadde asé. Gail ónor duara hoctho fadde asé. Kintu éçe ziín asé, íin óilde officially report. Íin óilde officially de unofficially onora bec kom buijjó. Officially óilde ziín lok faiyé. Unofficially hoónde zuún asé honó hóbor nai. Meçir tole giya táigiyé goi, ziín lac lok no fai, íinor éçe gonti nai. Te íin óilde beca beci Gazar uore asé hámla gorát asé. Tolla íinor duara beca beci manúic ókkol asé foijjonto morat asé. Buijjó né? Gazar mazé kintu asé foijjonto hámla gorát asé Amerikaye. Tóbe házgiri óre aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe gori rakíba, ar bec kom óile comment or mazé hoiba. Onorare hoilam de, foilattún bare bec gori onorare video share gori, giya gori zaibolla. Te házgiri óre background laribolla, he background lari félai, background ail horok, hala horok dibolla añí toiyari gori background ottún. Ar házgiri head matha dibolla hoiye, head matha no di, head estemal no gori. Te aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.